голови держави, що привели її до занепаду. Перформерка Альона Загребельна разом зі своєю творчою групою презентувала новий арт-проєкт. Автори не мали на меті виключно звинувачення можновладців. Голови – це радше заклик до суспільства стати більш свідомим. Он хоть и выглядит как политический, но на самом деле он, его главная миссия, основная миссия – это образовательная. Долгие годы, с момента независимости, разные головы, он так и называется, головы, управляют нашим государством. И, к сожалению, мы сейчас, как мне кажется, находимся еще не среди сильных государств мира сего. Мы, к сожалению, после распада Советского Союза, обладая колоссальным потенциалом, видим, как он тает, как мороженое на солнце. И вот эта вот идея о том, что головы с плеч, чуть что, вот это то, что мы, безграмотный народ, собственно говоря, и можем требовать со своей безграмотностью. А если бы были мы поумнее, возможно, мы бы придумали какие-то действенные методы. Как-то, ну и в принципе, нужно как-то включать свои головы, опять же. Вот, и придумывать, как нам разрулить эту ситуацию, как решить вопрос, чтобы не происходило одно и то же, это бесконечное колесо сансары. Голови усіх відомих українських можновладців розмістили на постаментах з бордовим полотном. Такого ж кольору поряд з ними були і кришки для трун. Сама ж перформерка ходила поміж ними в ролі журналістки і задавала вкрай незручні для будь-якого політика питання. У відповідь – лише мовчання. Замість політиків говорили QR-коди з посиланнями на статті політологів про кожного із державотворців. Гостями події стали й інші дніпровські митці. Довольно интересный политический контекст в наш такой вот постмодернистский век. Непосредственно я шел сюда как чистый лист, не ожидая что-либо увидеть или что-либо услышать. Было интересно посмотреть технику, как созданы эти головы, как их презентуют. Проєкт «Голови» зміг зачепити не лише громадську свідомість своїх глядачів. Питання популяризації сучасного мистецтва стало однією з головних тем події. Чому це важливо? Тому що це правда. Нас роздягли, ми ходимо голенькі, в чому мама народила, на жаль, в нашій країні. І я вважаю, що подібні акції потрібно підтримувати для того, щоб популяризувати сучасне мистецтво і мистецтво як таке. Олена Пічуріна, Олександр Височин. Новини 9 каналу.